Hai Sobat BMKG, beberapa hari terakhir, cuaca di wilayah Indonesia banyak diwarnai dengan kejadian hujan yang disertai angin kencang atau puting beliung, bahkan hujan es. Padahal, beberapa minggu yang lalu, hujan lebat yang menyebabkan kejadian bencana banjir dan tanah longsor kerap terjadi. Lalu, bagaimana sebenarnya dinamika atmosfer yang terjadi di wilayah Indonesia, dan faktor-faktor apa saja yang mempengaruhi pola cuaca tersebut? Mari kita simak ulasan selengkapnya. Berdasarkan pantauan dinamika atmosfer terkini, untuk kondisi global, fenomena La Nina masih berlangsung. Hal ini memberikan lingkungan atmosfer yang lebih basah di Indonesia dibandingkan dengan kondisi normalnya. Pada skala regional, fenomena Madden-Julian Oscillation atau MJO saat ini terpantau di Samudra Pasifik bagian barat, yang menandakan bahwa MJO tidak berkontribusi terhadap proses pembentukan awan hujan di wilayah Indonesia. Kemudian, indeks seruakan dingin atau cold surge yang menjadi indikasi aliran udara dari Asia menuju wilayah Indonesia juga terpantau tidak signifikan. Meski demikian, suhu muka laut dengan anomali positif masih terpantau di wilayah perairan Indonesia, sehingga pasokan massa uap air di wilayah Indonesia cukup besar untuk mendukung pertumbuhan awan-awan hujan. Sobat BMKG, jika tadi kita sudah meninjau dari sisi faktor global dan regional, lalu bagaimana dengan faktor lokal? Pada faktor lokal, terlihat bahwa massa udara di sebagian besar wilayah Indonesia masih cukup lembab. Indeks-indeks labilitas atmosfer juga menunjukkan kondisi labil kuat sehingga mendukung proses konvektif di sebagian besar wilayah Indonesia. Faktor lokal inilah yang diindikasikan dominan mempengaruhi kondisi cuaca di Indonesia sepekan ke depan. Kondisi cuaca seperti apakah yang terjadi ketika faktor lokal lebih dominan mempengaruhi pola cuaca di wilayah Indonesia daripada faktor global atau faktor regional? Saat faktor lokal lebih dominan mempengaruhi pola cuaca di wilayah Indonesia, fenomena cuaca yang umumnya terjadi antara lain hujan disertai kilat atau petir dan angin kencang, puting beliung, hujan es. Fenomena cuaca tersebut berhubungan dengan aktivitas awan cumulonimbus yang tumbuh antara siang atau sore hari. Lalu, bagaimana kondisi lingkungan sekitar kita sebelum terjadinya fenomena tersebut? Yang pertama, pada satu hari sebelumnya, udara pada malam hari hingga pagi hari terasa panas dan gerah. Udara terasa panas dan gerah diakibatkan adanya radiasi matahari yang cukup kuat ditunjukkan oleh nilai perbedaan suhu udara antara pukul 10 dan 7 pagi hari sebesar lebih dari 4,5 derajat Celcius, disertai dengan kelembapan yang cukup tinggi ditunjukkan oleh nilai kelembapan udara di lapisan 700 mbar lebih dari 60%. Yang ketiga, mulai pukul 10 pagi terlihat tumbuh awan cumulus, yakni awan putih berlapis-lapis. Di antara awan tersebut, ada satu jenis awan yang mempunyai batas tepinya sangat jelas berwarna abu-abu, yang menjulang tinggi seperti bunga kol. Yang keempat, tahap berikutnya awan tersebut akan cepat berubah warna menjadi abu-abu atau hitam yang dikenal dengan awan cumulonimbus. Yang kelima, pohon-pohon di sekitar tempat kita berdiri, ada dahan atau ranting yang mulai bergoyang cepat. Yang keenam, terasa ada sentuhan udara dingin di sekitar tempat kita berdiri. Yang ketujuh, biasanya hujan yang pertama kali turun adalah hujan deras tiba-tiba. Apabila hujannya gerimis, maka kejadian angin kencang jauh dari tempat kita. Yang kedelapan, jika 1-3 hari berturut-turut tidak ada hujan pada musim transisi atau pancaroba atau musim penghujan, maka ada indikasi potensi hujan lebat yang pertama kali turun diikuti angin kencang, baik yang masuk dalam kategori puting beliung maupun yang tidak. Sobat BMKG, dengan berkurangnya frekuensi kejadian banjir atau longsor, apakah saat ini menandakan musim hujan telah berakhir? Prediksi BMKG menunjukkan pada Maret hingga April 2021, curah hujan di sebagian besar wilayah Indonesia masih dalam kategori menengah hingga tinggi, yakni 200 hingga 500 mm per bulan. Oleh karena itu, masyarakat masih perlu waspada
terhadap potensi cuaca ekstrim. Berikut prospek cuaca seminggu ke depan. Kami imbau kepada sobat untuk selalu memperbarui informasi cuaca, iklim, dan gempa bumi melalui laman resmi kami di www.bmkg.go.id atau mengunjungi kanal media sosial kami di @info_bmkg. Sobat juga dapat mengunduh aplikasi Info BMKG melalui smartphone baik di App Store maupun di Play Store. Terima kasih atas perhatian sobat semua. Mari kenali cuaca dan lingkungan agar terhindar dari ancaman bencana hidrometeorologi. Tetap patuhi protokol kesehatan dengan cara memakai masker, mencuci tangan, dan menjauhi kerumunan. Saya Muhammad Irsal Yuliandri. Sampai jumpa.